Ӟечбуресь! Дыр вуиз иворъёсын тодматскыны. Студиын Валентина Русаева. Кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Коронавируслы тест, дунтэк эмъюм, спортъя ужрадъёс. Та юанъёсъя валэктон сётӥз Элькун тӧро вотэс бамъёсын ортчем меӵак эфираз. Выль юртэ интыяськоз Ижкарысь травматология. Та куронэн уно аръёс ӵоже вазисько ини висисьёс но, асьсэос эмчиос но. Глазов калыкез бугыртӥз сюресъёс вӧзы пуктылэм батыръёсын стелаосыныз. Мылкыдзэс шараязы историкъёс но, огшоры улӥсьёс но. Матэктэ «Чеберай» 2020 вожвылъяськонлэн шоу-финалэз. Конкурс кык ар мынӥз. Финалозь 20 тужгес усто нылкышноос вуизы. Коронавируслы тест лэсьтон, дунтэк эмъюм сётъян, спортъя ужрадъёсты ортчытъян — та ужпумъёсъя вераськиз Элькун тӧро Александр Бречалов сяме пыӵам вотэс бамъёсын меӵак эфираз. Вераськонэз улосчиосмылэн юанъёссы вылэ пыкъяськыса радъямын вал. ОРВИен черлам вань адямиослы табере коронавируслы тест лэсьтозы, пусйиз Элькун тӧро. Та дыре элькунамы 14 лабораториос со ужен выро. 48 час куспын йылпумъянъёссы дась луоз ни. Соосты СМС пыр яке электрон почтае ысто. Стационаръёсын туннэ нуналлы ковидлэсь 2000 пала улосчиосмы эмъясько, 3700-эз доразы. Александр Бречалов верамъя, та вакыт трос пукто бронхит, внебольничной пневмония диагнозъёс, но грипп пусъемын ӧвӧл. Тӧро тодэ вайытӥз пуэдлы вакцинацилэн мынэмез сярысь но. 40 процентэз шаерамы улӥсьёс прививкаез басьтӥзы ини. Улосчиосмы тросэн юало коронавируслы пумит дунтэк эмъюмъёсты висъян сярысь. Решение о назначении лекарств принимает лечащий врач, исходя из клинической картины заболевания и возможных хронических заболеваний. Бесплатные препараты выдаются пациентам старше 18 лет. В первую очередь ими обеспечиваются лица старше трудоспособного возраста и имеющие хронические заболевания. Толэзь куспын 2350 пала коронавирусэн черламъёс дунтэк эмъюм басьтӥзы. Ар пумозь со лыдпус 7000-эз ортчоз. Нош куинетӥ толсурысен ини учкисьёс спортъя ужрадъёсты учкыны быгатозы. Но спорт, но юртъёсын ужасьёс но, лыктэмъёс но вань санитар куронъёсты чакланы кулэ луозы. 11-тӥ толсурысен кафеослэн, ресторанъёслэн ужан дырзы кузятэмын луоз. Тодады вайто, соослы та дыре 23 часысен 7 часозь ужаны лэземын ӧвӧл. Матэктӥсь Выль ар шулдыръяськонъёс но сюбегатонъёстэк ортчозы. Выль юртэ интыяськоз Ижкарысь травматология. Та куронэн кемалась вазисько ини висисьёс но, асьсэос эмчиос но. Шугъяськонъёс кутско эмъюртэ пырон дорын ик. Костыльёсын адямилы яке креслоен ӧлексы муртлы больницае сюрыны секыт. Нош эмъюртлэн пушказ тужгес но шугъяськытӥсез лифт. Со ӵемысь тӥяське, куарусёнэ быдэс толэзь ӧз ужа. Тупатыны ёзъёс шедьтыны уг быгато, соосты уг ни потто, уго лифт туж вуж. Но ӝожтӥськонъёс вуизы Элькун тӧро дорозь. Та юртэз выльдыны уз ни пӧрмы бере, солы 80 ар пала, кенешемын вал выль инты шедьтыны. Тазалыкез утёнъя министерствоын пусъё, огъя юрттэт сётон понна травматологилы матын луыны кулэ хирургия, нейрохирургия. Соин выль инты чаклало та куронъёсты лыдэ басьтыса. Роспотребнадзор парикмахеръёсты эскере. Мугез — санитар куронъёсты быдэстонэз чаклан. Врачъёс пусъё, таӵе ужан удысъёсын куронъёсты тӥян учыръёс тросэн пумисько. Адямиос ӝожтӥсько, парикмахеръёс маскаостэк но перчаткиостэк ужало, ӵемысь уг луо антисептикъёс. Тодады вайтом, парикмахерскойёс ужаны кутскизы куартолэзь пумын. Со дырысен санитар врачъёс но полиция 300 пала салонъёсты эскеризы. Котькуд куинетӥяз куронъёсты тӥян учыръёс шараямын вал. Юнматэм штрафъёслэн быдӟалазы ужоскето адямиослы 40 000 манетозь, нош уж бергатӥсьлы 300 000 манетозь чакламын. Туннэ Удмуртие Туркменистанлэн Казаньын ужась генконсулэз вуиз. Пумиськонъёс кӧня ке нунал ӵоже мынозы. Атадурды Байрамов чакла вуылыны шаерысь предприятиосы, вылӥ дышетсконниосы. Туннэ вераськон мынӥз вузкарон кусыпъёсты юнматон сярысь. Вераны кулэ, туэ миымен ӵошатыса Удмуртиысь Туркменистанэ вуттэм вузъёс 30 поллы йылӥзы. Экспорт счётын отчы мыно мувӧй кыскон удысын кутӥськись машинаос, беспилотникъёс. Малпанъёсын Туркменистанэн вузкаронэз кыскыны шаерысь мукет предприятиосты но. Раз, опять же, там нефтянка и там сельское хозяйство начало развиваться, это беспилотные летательные системы, увеличить объём экспорта. И третье, опять же, ради развития, там, из-за развития у них сельского хозяйства, это наше оборудование для переработки сельхозпродукции. То есть вот мы видим, например, драйвер — это сельхозпродукция и тоже медицинское оборудование. Нош азьланяз таӵе уж мукет кунъёсты элькунлэн тодматон азьланьтэмын луоз. Трос нылпиё семьяос одӥг пол сётӥськись выплата басьтыны кутскозы. Вуоно арысен куинетӥ но со бӧрсьы вордскем пинал понна 240 сюрс манет висъяськоз. Сыӵе кичӧлтонэн Александр Бречалов потӥз. Коньдонэз улон интыез умоятыны, корка пуктонлы яке ипотекая нырысетӥ тыриськонэз кутыны луоз. Мерлык политикая но ужъя элькун министр Татьяна Чуракова верамъя, юрттэт висъянлы 75 миллион манет чакламын. Вуоно арын одӥг пол сётӥськись коньдонэз 300 трос нылпи семьяос басьтыны быгатозы. Удмуртиысь студентъёс дышетскыны но, экзаменъёссэс но сётыны быгатозы туала улонлэн вань куронъёсызлы тупась мастерскойёсын. Туэ соос вить дышетон учреждениосын выльдӥськизы. Азьвыл адямиос ужало вал, обойёсты резальто вал тоже пол вылын, али тани та ӝӧк вылын ини табере. До-то умой, до-то ӵаляк. Выль дышетскон тӥрлыкен тодматско Ижкарысь лэсьтӥськонъя техникумысь студентъёс. Нылъёс маляр ужъя тодон-валан люкало. Пусъё, таӵе туала но узыр дышетскон кабинетсы ноку но ӧй вал на. Милям мастерскаямы туж трос выль инструментъёс. Тани ми дышетскиськом ужаны трафаретъёсын. Милям выль кистьёсмы, туж тунсыко ужаны, ми соин ноку но ӧм ужа. Нылпиос татын дышетскыны уже первоначальным умениям, чтобы уже практике, если потӥзы ке, соос возьматыны быгатозы, кыӵе инструментъёсын соос быгато ини ужаны, кыӵе ӵаляк соос быгато ини соосын ужаны. Нош таиз ини пиослы чаклам мастерской. Татын соос книгаос пыр уг, киосынызы ужаны дышетско. Шумпотыса ужаськом мон та профессиен. Али выль милемлы аппаратура пыртӥзы, 7 миллион тыр ваньзэ басьтӥзы. Ваньмыз выль, вообще вань мелочьёс, ваньмыз до-то кызьы дуноен басьтэмын. Вань группаенымы шумпотыса ужаськом. Сантехника но отопление — та дышетскон ӧр техникумын выль луэ, но быгатонлыкъёссэс студентъёс WorldSkills вожвылъяськонын демонстрационный нимаськись экзамен пыр возьматоно луозы. Луонлыкъёс кылдытэмын бере, ваньмыз пӧрмоз, оско татын. Туэ техникумын вить выль мастерскойёс кылдӥзы, нош оглом Удмуртиын вить техникумъёсысь 25 дышетон площадкаос выльдӥськизы. Конечно, мы хотим, и это будет, чтобы эти площадки стали точками кипения. Они и сейчас уже являются ими. Это и дети с профориентацией, профессиональная проба «Билет в будущее», это обучение предпенсионеров 50+, это курсы повышения квалификации, стажировки, конечно, плотная работа с работодателями и обучение самих студентов. А ещё это демонстрационные экзамены. Нош вуоно аръёсы выльдыны чакламын Пушиналэсь нимзэ нуллӥсь эмколледжысь но педагогикая элькун колледжысь мастерскойёсты. Уже 20 миллион манет пала уксё кутэмын луоз. Елена Плотникова, Елена Обуховская, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Сюресъёсты тупатъяно, школаосысь укноосты вошъяно, нылпи спорт площадка пуктоно. Эгра ёросысь Комсомольской муниципал кылдытэтысь гуртоослэн та валтӥсь сюлмаськон ужпумъёссы. Туэ та ӵектосъёсынызы соос инициативное бюджетирование программае пырисько. Комсомолец гуртын лэсьтом, сюрес лэсьтом, калыкъёс быръизы. Кукетӥез проектмы Бочкеево школаын, 81 укно вошъяно луоз. И куинетӥез проектмы Калиновка гуртын, клуб бордын пуктоно детская спортивная площадкаез. Комсомольской муниципал кылдытэтэ укмыс гуртъёс пыро, вера Надежда Лекомцева. Урод сюресъёссы со одӥгез валтӥсь ужпумзы. Гурт кивалтэт ас кужыменыз соосты тупатъяны уг быгаты. Но улӥсьёс малпанзэс быдэстыны быгато инициативное бюджетирование программа пыр. Вормизы ке, Комсомолец гуртысь кык урамъёсысь одӥг иськем сюресъёсты тупатъялозы. Нош Глазов шаерысь калыкез бугыртӥз мукет ёросъёсы потон сюресъёс вылэ пуктылэм батыръёсын стеллаосыныз. Соос вылын удмурт калыклэн дорез шуыса гожтэмын. Мылкыдзэс нырысь ик шараязы историкъёс, соос пусйизы, со шонер ӧвӧл, нош мукетъёсыз дурбасьтӥзы: удмурт легендаос туала улонын луыны быгато шуыса. Одӥгез стела Глаз, Красногорск ёросъёс вискын сылэ. Кызьы нимыз та батырлэн юанмылы, уго легендаосъя Чупчи дурын батыръёс ӧжыт ӧй вал, ӵектосэз кылдытӥсьёс вераны ӧз быгатэ. Но со валтӥсез но ӧвӧл дыр. Уж туж яркыт но тунсыко пӧрмемын. Стелаын синмаськемзэ вера котькудӥз сямен Глазовын но ёросын улӥсь. Соос пӧлын Инесса Рябова но. Чылкак удмурт кышномуртэз уг ӝожомыты вотэсын удмурт батырез малпам трансформеръёсын ӝожатэмзы но. Сыӵе веранъёс, наверное, калык пӧлын, может, луоз но, ми одӥг кадесь ӧвӧл, но мон учкисько кыдёкысен. Со сылэ батыр шуыса. Кыӵе солэн дӥсез, малы ке шуоно, татын ӟучъёс но, удмуртъёс но, бигеръёс но улэмын озьы ведь. Может, со тын со сыӵе со пӧрмиз люкам образа, мар-а шуыны. В общем, со батыръёсмы милям. И нокин но сое ум сётылэ. Батыръёсын стелаос кылдытон малпан вордӥськиз «Глаз музъем» Дундулэн музъемез проектэн ӵош. Со улсын татын туж усто герӟаны быгатӥзы археологъёс но, татын уго сюрсо аръем история гурт но городище нимъёсын но кылемын, бордаз ватсазы на легендаосты. Бӧрысь вордӥськиз Дондыдор парк но отын ортчылӥсь тунсыко фестивальёс, кылсярысь, Дондыдор тылъёс. Но батыръёсты пуктэмен но отчы удмуртъёслэн вашкала дорзы гожтэмен Глазкарын улӥсьёс бугыртӥзы историкъёсты. Мы вообще на легендарную родину финно-угров замахивались, да, эти, но маленечко пока скромничаем. Плохого пиара ведь не бывает, это в любом случае социальный резонанс. По сути своей наша тематика, тема легендарной родины удмуртского народа, вот легенды наши. Дондыдор, Дондыкар, Иннакар, Висекар, Зуйкар, все история — это Северная Удмуртия, да, ведь. Туннэ удмурт батыръёс Глазовез Красногорск ёросэн герӟась сюрес вылын сяна пумитало ни Яр но Юкаменск палась лыктӥсьёсты. Та ӵектослэсь коньдонэн люкетсэ элькунлэн дауръем юбилеез улсын но сюрес пусъёсты воштон чотын ас вылаз басьтӥз сюрес возёсъя но транспортъя элькун министерство. Туннэлы кылиз на эшшо одӥг стела пуктыны. Солнце и меч, лук. Таиз стелаын куинь батыръёс ӵошен сылозы, сое мукетъёсын ӵошатыса бадӟымгес лэсьтозы. Со 7 метр пасьтала но 7 метр ӝуждала луоз. Стелаез пуктыны чакламын Выль арозь. Лена Слесарева, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Ньылетӥ толсуре Ижкарын «Чеберай 2020» вожвылъяськонлэн шоу-финалэз. Тодады вайтом, удмурт нылъёслы сӥзем конкурс куать арзэ ортчылэ ни. Выльысен улӟытэм бере со трослы яркытгес воректӥз. Финалэ потон понна быдэс шаерысьтымы 220 нылкышноос нюръяськизы. Сценаозь вуизы 20-ез тужгес устоосыз. Тодматомы соосын адӟытонамы. Анастасия Пушкина азьланьтоз. Мон Тимофеева Елена Викторовна, мыным 44 арес. Мон Надежда Самсонова, мыным 21 арес. Мон Раиса Волкова, мыным 56 арес, улӥсько Сюмси черкогуртын. «Удмуртия» телеканалэз учкиськоды ке, озьыен, та удмурт апайёсын тӥ тодмоесь. Соосты ми нуналлы быдэ возьматылӥмы. Видеороликъёсын 20 нылкышноос асьсэ сярысь верало. Соос пӧртэм арлыдо, пӧртэм ӧръёсын тыршо, но ваньзы ик «Чеберай 2020» вожвылъяськонэ пырисько. Туж яратӥсько векчи киужез. Пирдан но мон аслым ачим дасяй. Воргоронъёслэсь бере уг кылиськы. Самой устоез ӧнерчи конкурсын нырысетӥосыз пӧлын луисько. «Чеберай» йӧскалык конкурс Ижкарын элькун инлыкен укмысэтӥзэ ортчоз. Туэ со чылкак выль. Радъясьёсыз «Удмурт кенеш» огазеяськон но калык творчествоя элькун корка. Конкурс нырысьсэ ог вакытэ куинь арлыд категориосъя ортче. Сцена вылэ потозы 18 аресысен нылмуртъёс, 35 аресысен кышномуртъёс но 55 ареслэсь бадӟым апай-кенакъёс. Жюри котькуд арлыдъя нимысьтыз чебераез быръёз. Мон «Чеберай» конкурсэ ӧй но валалля, кызьы шедемме но. Но собере та ужрад мыным яраз, мыным потэ, ваньмыз но со ӧръяськоз азьланяз но. 1995-тӥ арын мон пыриськи нырысетӥ «Чеберина» конкурсэ. Финалэ потӥ, но ӧй мыны. Табере берлань чигнам уз поты ни. Финалозь вуон понна сюрессы чеберайёслэн кузь вал. Кылем аре ёрос кастингъёсы пыриськизы. Тулыс интернет-куара сётонын тужгес но трос куара люкано вал. Табере 3-тӥ толсуре пресс-конференция, 4-тӥ толсуре финал. Ужрадэз залын сяна вотэсын но учкыны луоз. Меӵак трансляция мыноз. «Чеберай» конкурсын меӵак трансляция нырысьсэ радъяськоз. Сое учкыны луоз ВКонтакте огинын «Мынам Удмуртие» телеканаллэн группаяз. Нош кӧня ке нунал ортчыса ини возьматомы «Чеберай» финалэз милям телеканалмылэн эфираз телевизор пыр. ВКонтакте огинамы трансляция мыныку кутскоз интернет пыр куара сётон. Кыстӥськоз со укмыс нунал ӵоже. 13-тӥ толсуре финалэз телевидение пыр возьматомы. Кин луоз телеучкисьёслэн быръем тужгес устоез чеберай, меӵак эфирын вералозы иворчиосмы. Анастасия Пушкина, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна удмурт редакциысь журналистъёс. Выльёсыныз тодматом огдышем дыре. Ӟеч улэ.